Икки тылынан толкуйдуур диэн хайдаҕый дии? Нуучча киһитэ өрүү биир тылынан толкуйдуур, онтон саха киһитэ икки тылынан. Нуучча киһитэ биир тылынан толкуйдуурун сөп диир уонна иккис тылы үөрэтэ сатыыра наадата кыра оҕус киниэхэ. Оттон эн биһи хайаатар да икки тылынан толкуйдуур диэни билиэхпитин нааданы билбэтэхпитинэ сатаммат. Армияҕа улууспалаабыт уолаттар уонна диаспоралар өйдөөбүт буолуохтаахтар, төрөөбүт тылынан толкуйдуур, нуучча тылынан толкуйдууртан туох уратылааҕын. Төрөөбүт тылынан толкуйдуур тосту атын нууччалыы тылынан толкуйдуохтааҕар. Бу буола турар балаһыанньаҕын олус атыннык көрөн саҕалыыгын, өскөтүн төрөөбүт тылгынан толкуйдаан саҕалаатаххына. Мин холобура соҕуруу үлэлии сылдьан интернациональнай коллективка баар эрдэхпинэ бутуллан барбытым нууччалыы тылынан өрүү толкуйдуур буоламмын. Оттон ол үлэ бириэмэтигэр быыс буламмын, буола турар балаһыанньабын сахалыы тылынан толкуйдаан көрдөхпүнэ, миэхэ көстүбэт гына тыын истиҥ тыыным төннөн кэлэрин эрэгтик. Хайдахтаах курдук соҕуруу сылдьан төрөөбүт тылбын суохтуурум буолла. Хайдахтаах курдук сахалыы тылынан тугу эмит иһиттэхпинэ мин күүстэнэн тахсар этим онно. Нуучча киһитин көрөҥҥүн биир өттүнэн аһанаҕын бу киһи орто дойдуга кэлэн баран аҥардас биир тылынан толкуйдаан эрэ тахсар диэн. Ол эрэн эмиэ үөрдэр бу киһи төрөөбүт тылынан толкуйдуур диэн. Онтон бу биһиэхэ саха омугар сахалыы толкуйдаабат сахалар эмиэ да элбэхтэр, элэрэ киһи аһан эрэрэ. Мин саныахпар төрөөбүт тылгын билбэт диэн хараҕа суох тэҥэ буолар диэн сэрэйэбин. Илэр төрөөбүт тылларын билиэхтээхтэр диэн баҕа санаалаахпын. Төрөөбүт тылгын билбэт диэн ыарахан, төрөөбүт тылгын билбэт диэн куһаҕан. Онтон тылын билэр саха өрүү икки тылынан толкуйдуу сылдьара күн чахчы. Итиннэ гынан биһиги бэйэбит икки бүк элбэхтик толкуйдуура кырдьык. Тыл туохтан үөскээбитэй? Тыл буолар тулалаан турар айылҕабытыттан, тыалым үрэн мутукчалар да оттор бэйэ-бэйэлэригэр охсуллалларыттан, тымныы тыа атаҕын анныттан тыаһаан саҕалыырыттан, саха тыла буолар соҕуруу көтөрдөрө төрөөбүт сирбитигэр төрүү-ууһуу кэлэр ырыаларыттан да хаһыыларыттан, саха тыла буолар хардаҕастары таһырдьаттан киллэрэн оһох иннигэр тыастаахтык бэйэ-бэйэлэригэр түһэрэр тыастарын, оһох иһигэр 600 градус сылаас кумайар тыаһын сарсыарда уу чуумпуга истэр, саха тыла буолар тымныы муус баахха киирэн тостор тыаһа саха тыла буолар айылҕа тыаһа. Бу биһиги күүспүт уонна бу биһиги тыһыынчанан сыл муспут соҕотох баайбыт буолар. Саха тыла сүрэхтээх уонна саха тыла күүстээх. Билигин бүтүн кэлэр норуоту иитиэхтээх ийэлэрбит, төрөөбүт оҕолорбутун атын тылларынан толкуйдуурга үөрэтэн иитиэхпит дииллэрэ киһини куттуур. Сорох кыргыттарбыт Магомед үөрэхтээх дьону сөбүлүү көрөннөр кинилэргэ кэрэн, кэргэн баралларын таллылар, ордордулар. Онтон саха буолар диэн билигин уустугурда харахпыт көрөрө гүө суруллан турар Кирилл и Мефодий тылларынан уонна англосаксонскай тылларынан. Биир омуктуу киинэ төрөөбүт тылбытыгар дубляжтаммат, биир оҕолорбут көрөр мультиктарын дьоно сахалыы тылынан саҥарбат. Сахалыы тыл сир ахсын саҥарыахтаах, сахалыы тыл сир ахсын ыйанан турар буолуохтаах. Саха сирэ диэн төрөөбүт сирбит аата. Уонна төрөөбүт сирбит төрүт тылынан хас кэлбит киһи саҥарыахтаах. Хас кэлбит киһи толкуйдуурга үөрэнэн саҕалыахтаах.